Bakunzi ba Salcom TV1, kaze mu nyigisho Rhapsodie de realites kugira twige kandi dukure mu kwizera. Izo nyigisho tuzokoma tuzironka ku munsi ku mbuga zose za Salcom TV1. Bakunzi b'ikiganiro Rhapsodie de realites ndabaramukije. Turi ku munsi wa kabiri itariki 8 ukwezi kw'icumi umwaka wa 2024. Kaze mu kiganiro Rhapsodie de realites cy'uyu munsi. Mugiye kugishikirizwa na Berize Shemirimana. Ijambo ry'umunsi riravuga ibangu canke umuhamagaro wo kuzuza. Reka twisunga ijambo ry'Imana ryo mu Bikorinto ba kabiri ikigabane ca 5 ku murongo wa 19. Haravuga ngo niko kuvuga yuko Imana yari muri Kristo yiyuzuza n'abari mw'isi ntiyabaharura ko ibicumuro vyabo kandi yatubikije ijambo ry'umwuzuzo. Umuntu muri kamere yiwe arakunda ubutumwa bujanye no gucira imanza abandi kukazi amakosa yabo. Nk'akarorero, iyo muvuga ubutumwa bwiza hama mukababwira muti twese turabanyavyaha nta ntungane ihari uretse Imana gusa, inyishu ya benshi yamari ego nivyo. Abo bantu bashavura iyo uvuganye ubushizi bw'amanga ibyo kugaruka vuba k'umwami Yesu kuko batizeye agakiza kabo. Ariko soma uguca bugufi kwa Pawulo ku murongo watanguye aravuga ngo kw'Imana yari muri Kristo yiyuzuza n'abari mw'isi ntiyabaharura ko ibicumuro vyabo kandi yatubikije ijambo ry'umwuzuzo. Murabona ko havuga ko Imana yatujeje igikorwa c'umwuzuzo atari igikorwa co gucirana imanza. Ico gikorwa cerekana ko Imana yari muri Kristo mu gikorwa co gucungura abantu idaharuye ibicumuro vyabo, ahubwo yashize ivyaha vyabo vyose kuri Yesu. Yesu yikoreye ivyaha vy'isi yose. Igihe yapfa bose bapfiriye muri we. Yatanze ikiguzi c'icaha ku mahanga yose. Kubw'ivyo rero mu ciyumviro cyo kugororoka twese twarapfuye. Nico gituma Imana itakiduharura ko ivyaha vyacu. Niyo Satani agerageje kuguhenda akagarukana ivyiyumviro muri wewe bikwagiriza, uramubwira yuko Imana yiyujuje n'abari mw'isi ntiyabaharura ko ibicumuro vyabo kandi yuko uwizera wese atakimwagiriza ariko yahindutse ukugororoka kw'Imana muri Kristo. Ivyo biri mu Bikorinto ba kabiri kigabane ca 5 ku murongo wa 21 haravuga ngo umwe atigeze kumenya icaha Imana yamuhinduye icaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke ukugoroka kw'Imana. Nibwo butumwa ishaka ko dukwiragiza ku bantu bose, ukugoroka kuri muri Kristo kuko Imana ubwayo yararishe ikiguzi c'icaha biciye muri Kristo. Nivyo dusoma ku murongo utangura. Kw'Imana ari muri Kristo yiyuzuza n'abari mw'isi ntiyabaharura ko ibicumuro vyabo kandi ko yatubikije ijambo ry'umwuzuzo. Mwabonye ijambo ntiyabaharurako ni ijambo rikoreshwa mu vy'amategeko risobanura gushingwa icaha kinaka. Imana rero niyikoreza abantu ivyaha vyabo. Niyo mpamvu tuvuga ko ari inkuru nziza. Uri intumwa y'ijambo ry'umwuzuzo, ufise ibango ryo kuzuza atari ryo gucira imanza abandi. Haleluya. Turashitse mu mwanya w'isengesho, turasenga ukugukurikira. Data, ndagushimiye ku buntu bwo kungira utwara ubutumwa bwawe bw'umwuzuzo. Jewe nkuserukira ubwami bwawe nkwiragiza ukwizera, ivyizigiro n'urukundo. Menyesha nshize ubwoba ijambo ry'agakiza rikura abanyavyaha mu mwijima rikabashira mu kwigenga kw'abana b'Imana. Amen. Reka turangirize ikiganiro cacu Rhapsodie de realites mu kwatura aya majambo yo kwakira umwami Yesu Kristo mu gusubiramwo ukugukurikira. Mwami Imana, ndizera n'umutima wanje wose ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. Ndemera ko yapfuye ku bwanje kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Ndemera ko ari muzima. Ndatuja akanwa kanje ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwanje kuva uyu munsi. Urakoze mwami wanje Yesu gukiza umushaha wanje. Ubu ncitse icaremwe gisha. Turagukeje ubu ncitse icaremwe gisha. Hari icubaza kugira ngo ushobore kubandanya ukura mu buzima bw'agakiza, hamagara kuri 61 40 ubusa 14. Murakoze naho ku munsi w'ejo mugira umunsi mwiza.